None of your artists sef dey live original life wey they can live. What life they live right now? We hustle from somewhere. And we dey talk about things. All the things I talk about, the only things wey people dey fit go pick am be say, I say Blacko no dey dress well. I say, and like as if that be how I talk am. The foolish boy Kojo Sheldon wey make him head like six public toilets wey dem no paint the back, go wake up and he go dey come talk like, and you see, make anybody make this message reach Kojo Sheldon, because he can't do video. Say e be the last time wey dey talk about Shatta Wale. And anytime he dey talk about Shatta Wale, they make police arrest am. I go beat am, make police arrest am. I go beat am, make police come talk say why I beat am, because the guy made a request and police make like they sleep. Ghana police here sometimes, that boy me and IGP get problem because e be so pastor, they come talk nonsense, then they do like they sleep. As Shatta try trigger them, they make us see what the police go do. Now police spark car come out. I go beat if anybody know IGP. I make it out. Say me I say pastor. I go beat because in video they out there. It be enough evidence to take us to court. Because boy just wan try disturb my job and I no dey understand that stupid lifestyle of his. Any occasion where I go see say Kofi, that Kojo Sheldon, Kofi Sheldon dey there, I go find am and beat am. And no police for this country go fit do anything. Because here our big men sef, most of them, they no dey think. Because he made a video for that. The lies he dey lie for the in channel top. That's why I stop am say, yo, stop dey talk about me. You understand me? Stop dey talk up. Don't even bring my content on your platform again. You for respect that. I go London, say you come dey my front like somebody wey shit for pampers inside. Wey no know where they go throw the pampers. You come dey my front wey you wan shake me. The fear for your face sef show. That day you make like say be Heathrow Airport today. Like me ba anka me putu twe. U boss baako bɛ pie afiri saa wo ti ni mu. You go say look. Somebody, your head wey look like hernia. Your head, e dey like hernia. Your head make like get hernia. Then you wan fool with somebody like, oh, make somebody that the lies wey Kojo Sheldon dey spread around the Shatta brand is getting out of hand. And that video wey he talk say he and me, you no go talk my matter again. He dey there, save am, he dey there. But Ghana police say they like catch armed robbers. Kojo Sheldon no be them at top list of armed robbers. So they dey see am like e no be problem. But so far as he make that request, Ghana police will look into that because I go beat am. Me this time, Ghana here, e be, see, I say go shock them say e be this kind of thing. So before they realize, no, they want to see Flagstaff House. Because then nkwasiasɛm na ɛkɔ so wɔ Ghana, nkurɔfoɔ abrɛ. Somebody needs somebody wey get discipline, wey go fit discipline Ghanaians. And me, I be number one. Wey go fit discipline every Ghanaian. For street, anywhere, anyhow, social media, your toilet, bathroom, kitchen, I go discipline people. Because most of you dey there, you be fear wey you dey internet wey you dey think I'm right for you. If you meet me face to face, some things dey wey you no fit. I go me boo wo papa ni no papa abo ni sama mami. Because most of you, you no dey talk sense out of social media. Because of clout chasing, some nonsense, and I dey wonder how much money sef e dey make. That was I study. I say, yo, bro, go check my office right now. 8 billion gas I buy yesterday. I get today to buy 8 billion. Cause see how many champa nipa kasa. Mpa sɛ mo manya nyansa sɛ guy wei, Charlie, ɛnsɛ ne dwuma no yɛ ne de pa wɔn ti na ɔyɛ bɔ ade ne sɛ sometimes ɔyɛ yɛ saa no. Like, niggas don't want reason. Niggas just don't want reason. Niggas just dey their way, such a foolish life. Then they encourage other artists. That, see, recently, Black Sherif, you come recently now, but you can't dey there. Because of what Kojo Sheldon, you no get sense as a young boy too to go and sit down and talk about and watch this video and see the good things I spoke about you. But because they say, as you hear say somebody say, I say Blacko no dey dress. What the fuck be that? Yo, Blacko, if you saw some them and things do it right now, they tell like they be my enemy. They no my enemy. Oh. It be foolish life. Because they no like truth. Where for that interview inside, I talk say you no know dressing. I say yes, some of the dressing here is nice, but some of them I no dey fit understand. So if you dey do fashion, you for fit come explain or something. But you take am like because of that stupid Kojo Sheldon hernia headed boy. that he talk no, because him head get hernia no. So you too go post my picture for your Snap, Blacko. Bro, I get history o. Me, I dey kill career. I dey kill career. And when I start with you, e be your family members wey dey go dey tell you say, "Jai, men fin, men fin, men fin, wey, adeɛ na wakɔ ka no, Jai, hwɛ wo nso yie o." Me na, my father and my mother sef no go fit come and tell me say, "Jai, men fin, men fin, for where?" Me, I don't get that. No, nobody for my circle. 'Cause me, I be hustler. Nobody. But you see, when I see say, I dey respect your thing. As I talk say, if Blacko want $1 million, make dey pay. That one Blacko, you no see where you go talk say, "No, Charlie, this thing Shatta dey talk for me be true." 'Cause yeah, nigga, I hustle for studio where I bring this down. So yeah, if I dey deserve that one Blacko, you no see, you go post picture. You go post my picture. Say you wan show me say you no dress pass me because Kwadwo Sheldon say, you know, Shatta Wale say Blacko no, no. Charlie, sometimes let's get sense, bro. Don't be stupid as an artist. Don't be a foolish boy. People do, right now, Ghana artists, we get boys pass girls. We no even count on our girls. We no even fit count on our girls. Go Wendy Shay, Eno Baron, Sister Efia, Efia, Asa, Asa. You guys run the shit like it be some all your baby shit niggas wey you guys just did this thing up with. They do him like some way, bro. And you no dey shy. We dey lie too much for this industry. We for stop. 'Cause you see the lie people dey lie. If people dey lie plenty, we go dey buy cars. Me 3 years now, no buy car. Right now, we are going to can't give people pressure. Like, move soon. I dey run my shaxi business. That's why if people dey watch it like, why like this? People die. Bro, it's sad. The lies, the way you put the lie, it be sad. Bro, it be sad. And that Kwadwo Sheldon one wan take am set example for this industry. I see the country, the president sef tire, the ministers dey tire. Like, plenty things dey go on. Like, people tire. The opposition party, NDC sef dey tire. The ones they dey them back sef tire. Mama, new force sef dey come sef dey tire. Everybody dey tire. Everybody tire. So to see some of these problems, they need people to come and solve it. Some of us, we be cleaners, we know how to clean these problems quickly, quickly. Could you, me bona sume, ubeti ping, to say alarm. What them abo? Maybe like fire dey burn. That the apple go here. I go some. Mama, I dey talk. Make anybody wey know this, make you record am, 'cause you got video for there o. And when I finish, my fans wey if you get you get those post am. The time wey talk say e be him first and last wey go talk about me. He swear him father in grave. Hey, Kwadwo Sheldon, I go slap you, eh? I go beat you well. Make I see who say the police for this country inside. Make you come tell me say go want tell me something. Make you, sometimes you boy, if you say Shatta Wale, e be normal human being like you boy, eh? Me when I dey talk, I no dey miss words o. 'Cause I no violate anybody. So if people violate me, that be when I dey vex. That be when I dey vex. I no violate anybody. So I dey fit dey my corner cool. I go do interview. The interview was about fake life in the industry. Fake life in the industry. What do you expect us to talk about? So they dey ask me things. We talk, we talk, we talk. E get to point where they dey ask me about somebody in fashion. I say, yeah, I like the person in fashion, but some of it, I no dey understand. It's just like say maybe somebody go ask me say, oh, you like maybe spaghetti and noodles, and I say, yeah, I like the spaghetti, but the noodles, I no dey get am. Like the things that they put for inside. But might be normal talk, but because of lies, because of like stupid life. And Kwadwo Sheldon, you, I warn you, say don't talk on your channel about me. If you do that thing, bro, if you see the thing you do, I swear if you go to court sef, you no go win. I go beat, if you court sef, I go beat you for court. The judge go jail you, Apache. Bro, I swear everything I dey tell you, make the mark am. Bro, you see this thing I dey talk. Make nobody feel say I dey play for you, 'cause me, this country, I tire the country already. 'Cause the way I dey crack my brain, dey do my business, dey run my shit. It's crazy. Like, it's me alone and I and my fans wey we dey run this shit. And God. 'Cause anything Shatta go do now, e no fine. 'Cause you know, your favorite, you go see Davido in body. chain for him neck. If we dey go talk, dem boys go talk, "Why are you talking about him?" You know, no, you no be celebrity. Come for the go sit down. Yeah, we dey buy chain, $500,000 put neck. $85,000 put neck, $55,000. We dey buy watches, $56,000. Bust down. Man get watch, 130,000. E dey there. All those people dey there. Then if the man dey talk, then people wan talk like, I go beat somebody for this. I go beat somebody for this country. I go help the police to solve sanity. I go run. I go be in online police. Make they do some program. Make I say some people go their way. They dey Twitter like this. This app particularly. We go dey beat you. When I say you boy, you no dey want respect, 'cause you dey see anything like nobody be celebrity for here. No see anybody like celebrity. Me, I be celebrity with a disciplinary committee. That be how you people go get am for this countryside. Celebrity wey dey discipline. Me, I go discipline you people. You no be out of law. We be dey law inside. I go discipline you in law. See ya. Like how you people dey see the thing? How you people like dey see this thing? Like you feel say e be joke thing? You feel say I dey charge like your artist wey dey charge for there? You feel say I go like your artist? Man dey talk say at the age of 14, say man get money and thing. Be plenty people, you dey surprise 'cause you say like, hey, how you go fit get money at the age of 14? Then you go go open bank. Hey, who open? 'Cause wait, Jimmy. 'Cause when they say Ghana, you wanna connection wa kwasia ba wo abuchi akɔ pɛ connection ma ayɛ bisa ma wo. Wait, Jimmy. You see, sometimes we fool too much to the extent here we don't know the country sef wey we dey inside. So we dey the way nonsense life because you dey hate somebody, so you just want create something around the person. That is what they have created around Shatta Wale, but it's still not working. Let's be real here. This Jarvis and Pella, this is the my issue wey dey there right now, bro. Jarvis and Pella. See the way the kiddies dey call Shatta Wale name. Recently, Brain Jotter dey Ghana. See, you dey go interviews. The people wey dey say they no dey like me, dey tell them say, yeah, I like Shatta Wale, man. I fuck with Shatta Wale, man. Foreigners, foreigners are fucking with your dude. And they fight the same boy. See, mobile bro, foreigners, they know that, they know say me I get money. Mama, I get money pass your favorite. Oh. Don't fool yourself for there. Your favorite, if you dey my there, like e be beggar. Your favorite. If you dey my there, e be beggar. I get money pass your favorite. See, I dey tell you. So if you go there way, you go see the thing like, no, your favorite, when I start build? Your favorite Sakode, when I start build for East Legon there? My back, my back. That place, ever dey sit down village. Papa, me, my house is there. It dey primary school. Who you wan fuck with? You see this positioning. You make your head like balloon wey dey there, nama 50 top for the car top wey dey tear am Christmas time. No, e dey there. Your head make like the small balloon wey dey pump am wey you no dey fit, air no dey fit go inside. 'Cause I go build some house for Pam Pam or what go house for Pam Pam. See how many acres I get for there. Kwasia. Ano kwa nipa ndwen ho. Mo na mo nya sika kakra na mo pɛ sɛ mo yɛ dream house, dream house. Kwasia, you fit say the who dey buy house on a daily basis, dog. Go check for East Legon Hills. Go check houses wey man buy for there. Kwasia. When we dey talk, then people wan talk to man like somebody be your ego. But now man go beat, man go beat. When I go dey beat you people, I go dey tell my boys when anywhere they dey go for town, make they dey look for people. When they see you, make they no touch you, make they call me person. I go beat you, make I see say you go go police station. You boy, you get video, you get evidences of things. I say you go to share video, that your evidence you do. You, Baba, like for leave Ghana because I go beat you. Make I see what police go can do. I say you can't talk say if you talk about me, make police can arrest you. Still, you can't do that the fool because Ghana police they no dey care about that side no because some man will go on for the back. That's what Ghana police dey concentrate on. This one no be Ghana police matter. Don't worry, I go help Ghana police to put sanity into the system in our music industry. The one we fool no, the one we fool no. Recently, stupid Ola Michael he dey radio, he lift ban. Hey, like Charlie, we dey talk nonsense so for this country. Oh. Like the life, like somebody be small boy. Make you go ask Ola say yesterday, and you go fit buy cars 80 million, 80 billion put office. You go fit buy cars like that. The way I buy cars yesterday, because see, all the cars I buy from my office, if I calculate am, I dey into 60 billion something wey I dey there. Because see, if somebody dey talk, people wan talk to man like somebody be artist. Who tell you say I be artist? Me, I be businessman. Oh, Baba, me a businessman. Anybody wey make mistake wey go seem like I be artist, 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 I go slap you. I'm a serious businessman and I'm working. Nobody should come and form that your stupid life that you put a form around an artist there for dress like this and artist there for you. You guys ain't shit. Go see the billionaires there. Every day they wear dress wey tag the body. Enu wa na small small boys a mo ni nia mo jini a de yin ena mo jini cause mo nia mo jini sika no so mo ni bi. Mo ni bia so sɛ nipa a ne ni bia a waba industry mu, somebody wey run this industry for years like Ibo no dey fear me. But me, I be spirit o. I dey keep telling people say me I be spirit. You see the way I dey fit talk, none of you go fit talk like that. The way I dey fit talk, none of you go, because you no get that confidence, you no get that boldness to even talk like that. Kojo Sheldon, whatever dey happen, I dey tell you something, I go beat you. Eh? So if like go report for police station, I go come beat you for the police station. I swear everything. Fuck everybody. Cause your video dey there. Say you say you no go talk my matter again. Me and you no have matter. Why you dey talk? Why you wan talk about for what? The lies you dey lie. Ayama. Unless police can arrest you, because you see what I dey talk. If police no can arrest you by tomorrow, eh? Fuck everybody. IGP say me I get problem. He know say me I get problem. Cause industry for no near mo ya dan for no. No dey mo turn and turn no. Say me ka bibia. That one you know dey hear. He wan make you see say I cross on. I go cross on. Make IGP talk say police. I go like you go smell something for this country wey they no smell before. Man, like go like blood go flow. Cause e be nonsense too much. Say I don't know how come. That's why recently as I go meet mommy, I dey ask her, why we even can't gather for here? No be say people they can't do something before we go can't gather for here. So I want this. These are the problems that people need to be solving for us. For some of us, we respect the work too much. We won't do this music business. We won't make Ghana proud. We won't make people say, Charlie, we get talent for here. Oh, go far. Abubuafoɔ ne hungry people, chips for party boys. You go take boys wey if they go party, they want chicken. Wey they say they be celebrities for Ghana, wey they take compare someone like Shatta Wale. Water. Check history, read history, and check who still dey the industry inside. Cause yeah. But if you say we come here, we can collect 1 billion, 1 billion, 1 billion. Mama, me I pass 1 billion, me I pass 5 billion. Baba, I no dey take 5 billion for show. Make nobody even come and tell me say want pay 5 billion for show. I no go go. Baba, I no dey, I pass that life. The money I pile, you people no get idea. The online, if I dey online right now, you know the money I dey make. When one man dey talk, somebody no just want answer. Somebody one can just talk. When I talk with the Kojo Sheldon, no. I go beat am. Make you no make it IGP, if IGP in front. I go beat am for IGP in front. I go beat am because IGP said if you don't since way, if you no be armed robbery alone. Because people dey sit put them happiness talk for this country side. When somebody go, but somebody go, I no even go, no, no. Make it tag IGP. Who dey fear? Who if you say me I go jail come? My mind it turn nuts. Nobody, no IGP, no go fit show me anything. Because if you know say, you know, if you know they see these things, where you go talk, say no. Kojo Sheldon, you said you won't speak about this way. Why are you speaking about him again? Someday you are called later, and now they for take go cut and band. Why? They don't get that power. You be beating where they go beat you, but be beating. You go show you streets. Yeah. Make I see, make e dey there do like you dey take the thing play. That what I wan talk today. Make everybody get that thing clear for your mind inside. Make everybody get that thing clear for your mind inside. Shatta no dey fear anybody because as I dey, the reason why I no go fear you be say I no dey wake up and think about you. So I no dey watch my back for you. But if you dey talk about me, you go dey watch your back for me. Cause me that be hard day. I be demon when it come to that side of life. I be demon. Ask my boys wey dey come over, they go tell you. Me I no go offend you, bro. But when you offend me, you always go look your back. Cause I no get that time to offend you, bro. What the f.